E polis den fin di siman a tene accion di listramento preventivo den varios area di Oranjestad. Algun unidad special di polis a sali cu un solo meta: kita mas tanto droga y arma for di riba mercado. A detene un cantidad record di 52 sospechoso, for di cual 28 tabata pa droga of arma. Tambe a logra gara 20 persona ilegal, 3 sospechoso cu tabata tin orden di detencion y un chauffeur pa stuur auto bou di influencia di alcohol. Polis na riba brommer a tene un control riba velocidad den trafico. Esaki a sucede diasabra, manece diadomingo, entre 1 or di marduga pa 3 or, riba Sasakiweg. A reparti 30 multa pa velocidad halto, di cual 8 auto tabata coriendo entre 130 km y 150 km pa ora, mientras un brommer tabata coriendo 165 km pa ora. Cuerpo Policial Aruba lo sigui cu e tipo di control asina den un esfuerso pa preveni stuurmento di influencia di alcohol y stuurmento cu velocidad demasiado halto. Combinacion di dos nan aki hopi biaha por conduci na accidente innecesario den nos trafico.